Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 3dydd Sul wedi'r Ystwyll. Arglwydd Iesu Grist, aethos atom ni, unwyd ti a ni, blentyn mair. Ti sy'n glanhau'n pechdodau ni, ail i'n ddyddoniaid ar diri, Iesu o gariad molwm di arglwydd. Arglwydd Iesu Grist, heddiw a phob dydd disgyn weddi fydd ti dda byw. Dyma gorchymyn di ni, gwnewch yn cof amdana fi, treiddiad yn erbyn bywyd ni arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, aethos atom ni, cnawdwy ti blentyn mair. Ar ôl dy groes a fangau prif, codais o'r befin y rhoi yn rif, gad i ni yno twel trwy'r ffydd arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, aiaf ata ti, rof y oes i ti, ofab Duw. Wir i dy holl o'r chmynion di, rofion dy rasyn faith i mi, treiddiaid yn erbyn bywyd i arglwydd byw. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di, ben di, ffiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, dda sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul wedi'r Ystwyll, gweddiwn. O lluog Dduw, y datguddiodd dy fab mewn arwyddion a gwirthiau ryfeddod dy bresenoldeb achubol, adnewyddad y bobl a thras nifol, ac yn ein holl wendid, cynnal ni a thallu nerthol, trwy Iesu Grist y fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Daw'r darlleniad o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 12, adnodau 24 I 10. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd, gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb ddim parch, rhag bod ymraniad yn y corff, ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddef, y mae pob aelod yn dioddef gydag ef. Neu, os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, y mae pob aelod yn llawenhau gydag ef. Yn awr, chwi yw corff Crist, ac y mae bob un ohonoch ei le fel aelod. Ymhlith y rhain, y mae Duw wedi gosod yn yr Eglwys, yn gyntaf apostolion, yn ail broffwydi, yn drydydd athrawon. Yna, cyflawni gwirthiau, yna doniau a chai, cynorthwyo, cyfarwyddo, llefaru a thyfodau. A yw pawb yn apostol, a yw pawb yn broffwyd, a yw pawb yn athro, a yw pawb yn gyflawnwr gwirthiau, a oes gan bawb ddoniau a chai, a yw pawb yn llefaru a thafodau, a yw pawb yn dehongli, ond rhowch eich bryd ar y doniau gorau.
ffrwytiaeth, na geiriau eto, drwy'r holl nau arfau, fe a'i sain, a chlywaith hafo'i byw, swn ei lleferyf am ein byw o hyd. Daw'r hael o'i babell megis priod fab llon, neu fabol gampwr cryd yn curo'i fron, amgylchu'r wy bren amai daeth a'i des, ac nid oes dim yn cuddio rhag ei wres. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc. Dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea. Aeth y sôn amdano ar hyd a lled y gymdogaeth. Roedd yn dysgu yn ei synagogau ac yn cael clod gan bawb. Daeth i Nazareth, lle roedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Saboth a chododd i ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Isaia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig, y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe neinio i bregethu'r newydd da i dlodion. Y mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion, ac adferiad golwg i ddeillion, i beri'r gorthramedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wedi cael sgrôl a roi nôl i'r swyddog, fe eisteddodd, ac roedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw yn eich cliw chwi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Dyma efengil yr arglwydd. Ac eiriau cyntaf Iesu wrthynt oedd, heddiw yn eich cliw chwi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Yr unfed adnod ar 20 o'r 4 bennod o'r efengil yn ôl Sant Luc. Mae dechreuadau yn bwysig. Ystyriwch, pan mae rhywun yn dechrau swydd newydd, mae'n ceisio gwneud ei orau glas i sicrhau ei fod yn gwneud argraff dda. Argraff dda ar ei gyflogwr newydd, a hefyd argraff dda ymhlith ei gydweithwyr newydd. Mae'n gwneud pob ymdrech i sicrhau bod ei ddwyrnod cyntaf yn un cofiadwy, a hynny am y resymau cywir. Mae unrhyw un sy'n dechrau ar swydd newydd yn llawn brwdfrydedd, egni, a mwy na thebyg yn teimlo chydig yn nerfus wrth gydio yn yr awennau am y tro cyntaf. Y peth diwethaf mae unrhyw un am wneud ar y cychwyn yw gwneud ffwl ohono'i hun, ac mae'n cymryd amser i unrhyw un gyfarwyddo ac ymgartrefu yn ei swydd newydd, a thyfu mewn i'r swydd honno gyda'i holl ddyletswyddau a'i disgwyliadau. Mae dechrau ar rhywbeth newydd yn antur gyffroes, ac y mae dechreuad da a chreu argraff dda ar y cychwyn yn gam pwysig mwyn ennyn hunan hyder a hyder y pobl sydd o'n hamgylch. Mae tymor yr Ystwyll yn dymor y dechreuadau mewn gwirionedd. Yn ystod y tymor hwn fe ddilynwn i Iesu wrth iddo gychwyn ar ei weinidogaeth cyhoeddus a'r ffordd a ddaw pobl i'w adnabod ef fel mab Mair, ond hefyd fel mab Duw. Oherwydd yn Iesu, fe welwn ni ddyndod a diwdod yn dod ynghyd. Dyna sy'n gwneud Iesu mor unigryw, y person mwyaf hardd. Dyna sut y gallwn ni ddod mor eofn yn ein cyhoeddiad yn cred mae Iesu yw gwaredwr ein bywydau a gwaredwr y byd. Y mae Iesu yn waredwr oherwydd mae yn ei berson ef y gwelwn ni ddyndod a diwdod wedi dod ynghyd. Ni all y ddynoliaeth achub ei hun. Dim ond Duw sydd ar gallu achub y ddynoliaeth, ac ymherson Iesu fe welwn ni Dduw ar waith yn ei fyd,
yn cyflawni ei fwriadau cariadlon tuag at y ddynoliaeth, a maint a lled y cariad hwnnw a welwn ni wrth i ni edrych ar y groes. Wrth gwrs, mae'n ddigon hawdd i ni weld yn Iesu ei ddyndod, wedi'r cyfan, cafodd Iesu ei eni o wraig fel pob un ohonom ni. Fe ddysgodd grefft y sair, oddi wrth Joseph a'i dad ei arol. Fe deimlodd arlar a cholled, ac fe wylodd pan glywodd bod ei ffrind Lazarus wedi marw. Fe brofodd brofedigaeth wrth iddo gael ei demptio yn yr anialwch. Yr oedd yn hynod o ymwybodol o anghenion gorfforol ac ysbrydol ei cyddyn, ac yr oedd yn barod i'w diwallu yn ôl yr angen. Roedd hefyd wedi profi y tensiynau a'r tyndra sy'n dod o fyw mewn cymuned ac o fod yn rhan o gymdeithas. Nid pawb oedd yn croesawu Iesu, nid pawb oedd yn ei barchu, ac nid pawb oedd yn barod i'w ganlyn ef. Fe welwn ni'r tensiynau dynol a chymdeithasol hyn yn arbennig ym merthynas ac agweddau y sefydliad crefyddol ei ddydd tuag ato. Dro ar ôl tro yn yr Efengylau, fe welwn ni ddyndod Iesu, y Iesu o gig a gwaed, Iesu'r dyn. Yr Iesu y gallwn ni gyd uniaethu ag ef, yr athro da, y cymwynaswr, y ffrind i bechaduriaid, y dyn gweddigar, diwiol sydd ei draed yn gadarn ar y ddeiar ac sydd byth y tu hwnt i'n cyrraedd ni. Oherwydd trwy ei ddyndod ef, y gwelwn ni'r elfennau a'r rhinweddau gorau sy'n perthyn i'r ddynoliaeth, i chi a fi. Ond mae'n rhaid i ni edrych ychydig yn gyletach i weld natur ei ddiwdod Iesu. Efallai fe awn ni'n syth i feddwl am yr elfennau gwirthiol a goriwch naturiol sy'n perthyn i weinidogaeth. Iechau y cleifion, bwrw allan gythreiliaid, tywelu'r storm, cerdded ar y dŵr, porthu'r 5,000 a throi dŵr yn win, ac wrth gwrs y mae gennym yr atgyfodiad. Wedi'r cyfan, nid i'r ddynoliaeth y mae'r fath gwirthiau'n perthyn, ond i'r dwyfol. Mae rhywbeth mwy nag elfennau gwirthiol yng ngweinidogaeth Iesu sy'n ein tywys ni weld ei ddwyfoldeb hefyd. Un elfen yw'r gwirthiol, ond mae elfen arall, sef Duw ei hun yn rhwygo'r nefoedd yn agored ac yn cyhoeddi Iesu, tiw fy mab ar anwylid, yn not yr wyf yn ymhyfrydu. Fe welwn ni hyn yn digwydd ddwywaith yn ystod ei weinidogaeth, yn gyntaf yn ei fedydd ac yn arfynydd y gweddnewidiad, wrth i Iesu ymbaratoi ar gyfer ei daith olaf i Jerusalem a'r groes. Ond mae un elfen arall sy'n ein cyfeirio ni at y dwyfol y mywyd Iesu, sef yr hyn y mae Iesu ei hun yn ddweud amdano ei hunan. Yn ein darlleniad o'r Efengyl heddiw, fe gawn yr hanes am Iesu ar ôl ei fedydd a'i gyfnod yn yr anialwch yn dychweled i fro a'i febyd, Nazareth, i gychwyn ar ei weinidogaeth cyhoeddus. Roedd Iesu wedi mynd yn ôl at ei wreiddiau, i ganol ei deulu, ei gymdogion a'i gydnabod, i ganol y bobl oedd wedi ei weld yn tyfu'n ddyn. Fe allwn ni fod yn weddol sicr bod y mwyafrif yn y synagog, y dwyrnod hwnnw, yn adnabod Iesu, oherwydd wedi iddo ddarllen ac eistedd, fe ddechreuodd rhai sibrwd ymhlith ei gilydd, ond nid mab Joseph yw hwn. Roedd Iesu wedi darllen rhan o lyfr y proffwyd Eseia, a oedd yn sôn am ddyfodiad y Meseia. Roedd pobl Dduw wedi bod yn disgwyl, ac wedi bod yn aros yn amyneddgar ac yn obeithiol am ddyfodiad y Meseia am ganrifoedd lawer. Mor hir roedd y bobl wedi bod yn disgwyl ac yn aros, roedd bron pawb wedi dod i gredu na fydden nhw byth yn gweld y Meseia yn dyfod yn ei dydd a'i hoes hwy. Syniad i gadw gobaith yn fyw, dyna oedd y syniad am ddyfodiad y Meseia yng nghyfnod Iesu i'r mwyafrif o bobl. Nid oedd y darn a ddarllenodd Iesu yn anghyfarwydd i'r gwrandawyr o bellffordd, y bydden nhw wedi bod yn hen gyfarwydd ar syniad o'r Meseia yn dod i bregethu'r newyddion da i glodion, i gyhoeddi rhyddid i'r carcharorion, i adfer golwg y deillion ac i ber i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd. Ond beth oedd wedi rhyfeddu y gwrandawyr oedd yr hyn a ddywedodd Iesu ar ôl iddo ddarllen, sef heddiw yn eich cliw chwi y mae'r ysgrythyr hon wedi chyflawni.
Y geiriau hyn oedd wedi peri'r bobl ddechrau aflonyddu a sibrwd ymhlith ei gilydd. Trwy ddweud y geiriau hyn, yr oedd Iesu yn dweud yn ddiamod a heb unrhyw amheuaeth o gwbl, mae I fe oedd y Meseia, ei fod wedi eneinio ag ysbryd yr arglwydd a bod Duw yn gweithio trwyddo I ddechrau'r y gwaith o gyhoeddi blwyfyn ffafr yr arglwydd a gwneud pethau a fyddai'n datod rhwymau drigio ni a ryddhau pobl o'i ceithiwed. Roedd hyn yn bendant yn ddechreuad cadarn I weinidogaeth Iesu wrth iddo ddefnyddio geiriau'r proffwyd I osod ac I esbonio blaenoriaethau ei weinidogaeth a oedd wedi derbyn sêl bendith Duw. Cyflawni ewyllus a gwaith Duw, dyna fyddai swmp a sylwedd ei weinidogaeth. Roedd Iesu wedi gwneud argraff ar y gwrandawyr a oedd yn y synagog yn Nazareth, mae hynny'n bendant. Nid pawb oedd yn barod I dderbyn ei eiriau. Roedd rhai yn meddwl mai hirllig a chableddus oedd ei honiad. Wedi'r cyfan, sut oedd Iesu, dyn yr oedd pawb wedi adnabod o'i plentyndod yn gallu honni mai ef oedd y Meseia, yr un yr oedd pobl Dduw wedi bod yn disgwyl amdano am ganrifoedd. I nifer roedd hyn yn gam yn rhy bell iddynt, fel y mae I nifer heddiw. Fel y Nazareth, araf iawn ar y degau, anfodlon iawn yw pobl heddiw I fentro ar Iesu, i'w dderbyn ef ac ymddiried ynddo. Ond fel ym mhob peth, wrth ei ffrwythau yma adnabod y gwirionedd, a phan edrychwn ni ar weinidogaeth Iesu o'i dechreuad i'w diwedd, beth a welwn ni? Fe welwn ni Iesu yn dwyn gobaith i'r clodion, rhyddid i'r rhai oedd yn gynt yn gaeth I rhwymau pechod, ac yn gyhoeddi trwy air a gweithred mai cariad yw Duw, cariad sy'n maddau, cariad sy'n cynnal, cariad sy'n achub. Pan edrychwn ni ar Iesu, pan ymddiriedwn ni ynddo, fe welwn ni fod holl a ddiwydion Duw yn cael ei cyflawni trwyddo, ac o'i herwydd, yr ydym ni wedi clywed a derbyn y newyddion da, ein bod trwyddo ef yn blant Duw, plant wedi ein rhyddhau o gadwynau pechod y gorffennol, fel y gallwn fyw yn rhyddid ei gariad tragwyddol. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd credo'r apostolion. Credaf yn yw dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dam Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fifarw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd y feirw a isgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheulaw Duw dad holl gyfoethog, oddi yno daw I farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lan Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yn nerth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddiwn ar y tad. O llalluog Dduw ein tad nefol, a ddewais trwy dy fab Iesu Grist wrando arnom pan weddiwn mewn ffydd. Nertha, Jiwn ein hesgob, a tholl eglwys yng Gwasanaeth Christ. Gweddiwn dros undod yr eglwys a gwaith cytun yma yng Nghymru. Boed I rai hynny sy'n cyffesu denw fod yn un yn dywirionedd, cydfyw yn dy gariad a datgelid o goniant yn y byd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithiac arwain Elizabeth ein brenhines, dyrodd o'i thineb I bawb mewn awdurdod, a chyfarwydda'r genedl hon a phob cenedl arall yn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Gweddiwn heddiw'n arbennig dros y sefyllfa fregus yn nwyrain Ewrop, a'r trafodaethau sy'n ceisio ffordd heddychlon. Yn yr un modd gweddiwn dros y gwrthdaro rhwng Saudi Arabia ac Yemen, y daw diwedd i'r gynnen rhwng y ddwy genedl. Boed I ni anrhydeddu ein gilydd a cheisio lles pawb. Arglwydd,
yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gysurac ia cha pawb sy'n dioddef o rhan corff, meddwl neu ysbryd. Roedd yn ddewrder a gobaith yn ei trafferthion, a dyroedd yn llawenydd dy iechawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyro ras i ni, i'n teuluoedd a'n ffrindiau, ac i bawb o'n cymdogion. Boed i ni wasanaethu Crist wrth wasanaethu ein gilydd, a charu fel y mae ef yn ein caru ni. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando ni wrth i ni gofio rai hynny a fu farw yn ffydd Crist. Yn ôl da ddiwydion caniatáu ni gyda hwy, rhan yn dy deyrnas dragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymlawenhau yng nghymundeb yr holl saint, gyflwynwn ein hunain ar greadigaeth gyfan, ithgariad di-ffail. Dad tregarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist, ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w roi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol ddiw, fy nhonell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rhwng ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Yn dy gariad atom ac yng nghyflawniad yr amser, anfonais dy fab i fod yn waredwr, daeth y gair yn gnawd, bu'n byw yn ein plith a gwelsom ei ogoniant. Dros ein pechodau ni a pechodau'r holl fyd, dioddefodd angau ar y groes. At gyfodais ef i fywyd mewn buddigoliaeth, a'i ddyrchafu mewn gogoniant. Trwyddo ef yr wyt yn anfon ysbryd glân ar dy eglwys, a'n gwneud ni yn boblu ti. Felly, gydag angylion ac archangylion, a holl gwmpaini'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf.
ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. Owyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwna fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddiwn gyda'n gilydd. O llalluog dad, dy fab ein gwaredwr Iesu Grist yw goleini'r byd. Bydde dydd bobl o'i goleio a thair a sacramentau, ddisgleirio a llewyrch ei ogoniant,
mwyn i bawb a'i adnabod, a'i addoli ac i fyddhau iddo hyd eithafoedd y ddeiar, oherwydd y mae'n fyw ac yn teyrnasu yn awr a hyd byth. Amen. Bydded i Dduw'r gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth gyredi, fel trwy nerth yr ysbryd glân, y llenwyr chwi a gobaith. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.